2005. Sa tekivu saka tiko kina na veiqaravi ni tabana ni qoliqoli ni noda vanua. Na kena sa vala vakadidike ka raici eso a tiki ni weta wasawasa me na vakatabui vakadua. 2017, 2013 sa ratou duavata saka kina na masi ni vanua o Lau me sa tauyavu na Lau Seascape Initiative. Kila ni sa balavu tiko mai kena veiqaravi ena loma saka ni nodatou yasana. Kila ni sa ratou mai lesu oti tale ga ena loma ni nodatou yanuyanu. Na vuku ni nona mai qaravi saka tiko a cakacaka ni veivakararamataki ena ituvatuva levu. Ka sa veivakadonui oti saka tiko na bose ni yasana ena 2019. Ena vuku ni mamaroroi ena weta veiyanuyanu, na weta iqoliqoli. Vaka kina veika tale eso e nanumi ni rawa ni maroroi. Me na baleti ira saka a weta era na qai muri saka tiko mai. Ia na ituvatuva levu saka ni matanitu, keitou via mai veivakadeitaki saka tiko ga ena siga nikua, e tawa na tarai mai a weta iqoliqoli se na weta ikanakana. Vakatatabu levu ka rau na mai vakamacala tiko kina ko rau a gone mai na sia, e koto ga ni na taudaku ni weta ikanakana. Na wasawasa levu koya ka taukena tiko a matanitu ko Viti. Meda tiko vakacegu kina, e tawa mai tarai a weta iqoliqoli se weta ikanakana. Vakatatabu ena vala tiko ena loma ni weta ikanakana, ena vakatatabu tiko ga vakavanua. Kena ibalebale a ona lewa ena tiko ga vei keda tu. A ona ga ka na vakatabui vakadua e koto yani na taudaku ni weta ikanakana. Koya ka ra vakayagataki kina vakalevu ra kabani ni qoli tuna. Ko ra kabani ni usa iyaya lelevu. Ka ra veisokayaki tu ena weta vuravura. Mai vanua ka nanumi tiko me sa vakatabui vakadua. Ia ona vinaka eda na mai vakila ko keda a tiko ena veiyanuyanu ena loma ni weta tou yasana o Lau. Takete tiko ni matanitu me 30 la pasede ni weta wasawasa e vakatabui. E rauta ni 15 a vanua sa laurai tiko mai na vakatabui. Ni tauri vata taucoko e levu ni vanua ka ra nanumi tiko me vakatabui, e rauta tiko ni 30 la pasede ni weta wasawasa levu. Na loma ni 30 la pasede ya, e rauta ni ono a vanua e tiko na wasawasa koya e vakatokai tiko na Lau Seascape. Wasawasa levu. Ka rauta tiko ni 8 la pasede ni 30 la pasede ya e tiko vei keitou i Lau. Koya ka sa yaco tiko mai kina na veivakararamataki ena siga nikua. A ona ikarua, e tuvatuva levu ga ni matanitu me qai 2024 sa vakatabui koya a ono vanua ka sa laurai tiko ena loma ni Lau Seascape. Na italanoa lekaleka ga au tukuna me sa vakatabui na noqa lelevu na qoliqoli sa tu. Kevaka ena sega ni vakatabui, ena tini sara ni keda na rusa kece yani. E sega ni dua na ka e bula vei ira era na tu mai muri. Na noqu vakanananu, noqu vakasama. E liu keimami sa butuka ga na sasalu, dela ni cakau. Iqo sa sega. Keimami sa oca na vaqara. Ni na gauna cava, na mati. Sega ni raica rawa e dua. Tiko, tiko lailai sara. Era sa toso mai o ira na kai Jaina. Era sa vo mai voli. Sa sogo tale qo. Ko sa tukuna kina na vakatatabu qo, sa duavata kina vakatatabu sa vo mai vakayacori. Vei keda na iTaukei, ni da vakayagataka vakaivakarau. Kevaka da sa vakayagataka tu mai ni vakaka, kena voli, na kena ka, sega, sa kua mada ga ke vakaivakarautaka. Vinaka, o yau noqu rai ena vu ni nodra sa yali tiko na sasalu ni waitui. Vata na levu na ka a laurai liu, sa sega ni laurai tiko na gauna oqo, e. Ni o yau noqu rai, baleta ni sa vakayagataki tiko so na wainimate me vaka na duva, e. Sa vakacacana tiko na noda wasawasa, e. Koya sa ra vakavuna tiko me rawa ni me sa lailai tiko kina na sasalu vata kei na ika, e, na loma ni noda waitui. E levu tale ga na ka sa kau tiko mai na gauna oqo sa ka lalai. E sa sega ni vakaduiduitaka na tamata me ra kauta mai na ka dodonu me ra kauta mai ka levu, e. Sa ra kauta mai na ika lalai sara, ko dodonu me ra se bula toka i loma ni wasawasa, e. vata kei na sasalu ka lalai, e. Ya na noqu rai o yau. Au tokona ga baleta me rawa ni maroroi kina, eda nanumi ira tale ga na noda kawa bula era muri keda mai, e. Kua ni da nanumi keda ga, e. Nanumi ira tale ga o ira na noda kawa era na muri keda mai, e. Me ra mai vakaivotavota tale ga ena veika e tu ena loma ni wasawasa, e. E, na veivakarau na vinaka yaco mai nikua, e. Na vakavoli sis. Baleta vakatatabu yaco qo, e, au mada ga vei au noqu vakasama. E sa dodonu vinaka. Vata na maroroi kina iqoliqoli, maroroi kina vei keimami tu vaka na koro, e sa vaka keimami raica mai ni sa vaka na dravudravua mai. E, ni mai yaco vakatatabu nikua, au marautaka kina, au duavata kina, au vakatatabu ni matanitu. Yaco tiko mai nikua. Au sa baki 70 qo. E, gauna sa qai tu mai kina, levu sara na sasalu ni laurai. E sa mai yaco tiko ni sa vakasamusamutaki. Sa yaco mai na dravudravua vanua, iqoliqoli. Sa vakayali mai, levu sasalu e donu kece laurai na gauna, e. Me yaco mai nikua. Au vakabauta sa dua na ka marautaki, ka yaga dina. Sega ni vakabibi, sega ni vei keimami na tamaqu se vei ira na qase sa liu tu vei keimami. Vakabauta vei ira sara ga na luvei keimami na muri mai, se ira na kawa kei Vatua mai muri. Na vakatatabu na, oqo na rairai na yaga sara vakavinaka vei ira. Vata mai na gauna mada ga oqo na neimami, so na ka dina e a tukuni tiko e liu, so na ka keimami dau rawata tu e liu. Era dau rawata e liu na neimami qase, sa sega ni vaka na vei keimami sa rawata na gauna oqo. Sa lailai sobu na kena iwiliwili. So na ka, so na vakatamutaka sara tiko na koro, e baleta gona na leqa ni kena sa lailai sobu tiko ga na neimami bula, neimami qoliqoli. Au vakabauta e dua sara ga kina na yaga levu sa ni vakatabu keimami na qai raica qori, baleta ira gona ga ni liu vei Vatua mai muri. Na vakabauta na yaga sara ga vakalevu vei ira na vakatatabu.